Hamren Police Station ke parlo lakha sirkep Amreng MEC constituency arlo kedamtang arkoi ni phai ingkoi ra plia jo porphai trokra achitim apor Langtukthepi hawar aphan sarkar pen kapanong Dindayal Upadhyay Gram Jyoti Yojana mate DDUGJY rihing ari kanghotum aphan rongarat lapen VDP atum cherapsi nebdun pen police arideng hodai pon Rongrub ke paching thor anparta ke paklar ji aphan arong tin ahawar tin ke claim kachapadu galong ajaha ka odlangno lapen ningka hinotum ke dokoga jok ke papidun nang kok laputa kavidet kali Hawararat ajara sai ki claim along sitami kapherenai ke kang husu ke dopen kaching thor asai mo ke deng aphan isi athenglong asonsi plang Non BJP Rachari atum pen akemang Dindayal Upadhyay Gram Jyoti Yojana mati DDUGJY amen pen Ronga togano rihing ame ke pali eji aphan claim pon bomro la solong hojai pen kichi asu abidi kipi joy pen rihing ari kerot kang hu ke claim atum aprang pen kachu claim atum aphan kerot bom unakut thekdunong loksi banghini aphan amlong arong ameka kalitang sengteron asopo komoteron lapen langtukthepi rong arat ida rong hang asopo bharat rong hang aphan nepchekne Banghini hojai pen kichi aso aluminium wire ke nam abang lapen ranjit rong hang banghini atum ajo kang tingkuk ahut warsai to NC kat phitlu ajo porphai trokra chitim apor aluminium wire kang tip kang hu langroi dung kalwara long ke patu tata magic agaria long ke thap ahut si neptun long lo rongara datum aning ki pungpen kine batum along tong sikot pen Hamren Police Station OC pintu pathak anparta alang liwi sang hotum chetong bunsi chepari dengdun Kika jui abang thula pen agari aphan uthot kineblong ji aphan police atum pen karju padar tok pon api Hamren district jail mate hem kang samalong ki ponji aphan IPC arona teng toy poputa Hamren PS OC pintu pathak pen therang ti pen karju hut pachini Hojai pen sige bang tase hojai pen lang litum bang lo min amalik bang hojai pen bang lo lapen la solong tachirap dun bang ke ladak Langtukthepi area la mata bahini dolo non ke chengsi ma mate aprang prang tala son ke claim pola son ar kachetan dum bang aprang ta claim lu polam siklang la he sita piningwi abang neptulong lo lata latum thak thak lo litum statement and nothing lo tang te aprang ke dam dang talang tu supply la lapen piningwi ta lang litum si jingnang thul he la ke ning la si ke dam tang hormu alang tu ki claim chok che posi ningwi bang ke lang tu puthot rat Harideng fulo lapen aso bangke mine bangke la ni tum VDP tu pen cerap citu si orang di tumpan neblon more subordinate SI Singson তেখেতে এটা ইনফরমেশন পালে যে ইয়াতে Langtukthepi গাঁৱত কিবা ইলেক্ট্ৰিকেল ৱেষ্ট চুৰ কৰিছে তো তেখেতে ইমিডিয়েট খবৰটো পাই তেখেতে আমাৰ ষ্টাফ লৈ আহিলে ইতিমধ্যে গম পোৱা গ'ল যে ইয়াৰ Langtukthepi VDP এজন মানে তিনিজন আছিলে তিনিজনৰ ইলেক্ট্ৰিকেল ৱেষ্ট চুৰি কৰিব আহিছিলে তেতিয়া তাৰ এজনক ধৰিলে কিন্তু দুজনে পলাবলৈ সক্ষম হয় এই সংক্ৰান্তে আমি এটা কেছ এটা ৰেজিষ্টাৰ কৰিম আৰু বাকী দুজনকো পৰায়ত্ব বা ইয়াৰ লগত কোন কোন জড়িত আছে তাক ধৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰি আছোঁ আৰু অনতিমূলক আমি তাক ধৰিবলৈ সক্ষম হ'ম Hamren pen Daniel Inki Karbing Long Life